Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemerero wa masiku 40 awa tikusangalala ndi nyimbo zotamanda, popeza Khristu kudzera mwa Iye amene zonse zinalengedwa, Iye mwini anasala ndipo anapemphera. Yekha ndiponso akusala, Mose anaona Mulungu wachikondi amene anapereka lamulo, ndipo kwa Eliya pakusala kunabwera akavalo ndi magaleta amoto. Choncho Danieli anaona ndi maso ake zodabwitsa, atapulumutsidwa ku mphamvu ya mikango, ndipo Yohane mnzake wa mkwati anakhala wolengeza za dzina la Mpulumutsi. Ifenso Ambuye tipatseni kuthekera kochita monga iwo zinthu zotero, kuti potero zibweretse matamando akulu kwa Inu. Mizimu yathu ilimbikitsidwe ndi chaulere chanu, ndipo tipatseni chisangalalo kuti tione nkhope yanu. Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, kwa Inu mapemphero onse ayenera kuperekedwa ndi kupembedzedwa ndi mtundu wonse wa munthu, kuchokera m'badwo ndi m'badwo. Ambuye okhawo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Munthu amene ntchito zake nzolungama ndipo mtima wake ngoyera, adzakwera phiri la Ambuye. Dziko lapansi ndi zonse za m'menemo ndi za Chauta. Dziko lonse lapansi pamodzi ndi anthu onse okhalamo ndi ake. Pakuti Iye ndi amene adaika dziko lapansi pa nyanja yaikulu, adalikhazika pa mitsinje yozama. Ndani angayenere kukwera phiri la Chauta? Ndani angaime m'malo ake oyera? Ndi amene amachita zabwino ndi manja ake, ndipo amaganiza zabwino m'mtima mwake. Ndi amene salingalira zonama, ndipo salumbira monyenga. Adzalandira madalitso kwa Chauta, ndipo Mulungu Mpulumutsi wake adzagamula kuti alibe mlandu. Anthu otere ndiwo amene amafunitsitsa Chauta, ndiwo amene amabwera kudzapembedza Mulungu wa Yakobe. Kankhani zipata za mzinda, tsekulani zitseko zakalekalezo, kuti mfumu yaulemerero ilowe. Kodi mfumu yaulemereroyo ndani? Ndi Chauta wanyonga ndi wamphamvu. Chauta ndiye ngwazi pa nkhondo. Kankhani zipata za mzinda, tsekulani zitseko zakalekalezo, kuti mfumu yaulemerero ilowe. Kodi mfumu yaulemereroyo ndani? Ndi Chauta Wamphamvuzonse. Iyeyo ndiye mfumu yaulemerero. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Munthu amene ntchito zake nzolungama ndipo mtima wake ngoyera adzakwera phiri la Ambuye. Chilimbi 2. Tamandani Mfumu yamuyaya mu zintchito zanu zonse. Atamandike Mulungu wamuyaya chifukwa ufumu wake ndi wosatha. Iye amalanga ndiponso amakhululukira. Amafikitsa anthu ku dziko la akufa, komanso amawatulutsa ku manda. Palibe munthu amene angathe kuthawa dzanja lake. Ana a Israeli, tamandani Mulungu, muyamikeni pamaso pa mitundu ina ya anthu. Chifukwa ngati anakumwazani pakati pa anthu a mitundu ina, kumenekonso adakuonetsani ukulu wake. Muyamikeni pamaso pa anthu onse iwowo ndi Ambuye athu. Iwo ndi Mulungu wathu, iwo ndi Atate athu, ndipo ndi Mulungu mpaka muyaya. Angakhale amakulangani chifukwa cha machimo anu, adzakuchitirani chifundo nonsenu. Adzakusonkhanitsani kuchokera ku mitundu yonse ya anthu kumene adakumwazirani. Ngati mutembenukira kwa Iye ndi mtima wanu wonse ndi nzeru zanu zonse, pokhala wokhulupirika pamaso pake, ndiye kuti adzabwerera kwa inu ndipo sadzakufulatiraninso. Onani zimene adakuchitirani, muzimuyamika mokweza mawu. Tamandani Ambuye achilungamo, lemekezani Mfumu ya mibado yonse. Ine m'dziko la ukapolo lino ndimayamika Mulungu, ndimakamba za mphamvu zake zazikulu pa mitundu ya anthu ochimwa. Anthu ochimwanu bwererani kwa Iye ndi kuchita zolungama pamaso pake. Mwina adzakukomerani mtima ndi kukuchitirani chifundo. Ine ndimayamika Mulungu wanga, mtima wanga umakondwerera kwambiri Mfumu yakumwamba. Anthu onse azilalika ulemerero wake ndi kumuyimbira nyimbo zomutamanda mu Yerusalemu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tamandani Mfumu yamuyaya mu zintchito zanu zonse. Chilimbi 3. Anthu a mtima woyera ayenera kutamanda Ambuye. Kondwerani mwa Chauta inu anthu ake, zoonadi ochita zolungama azitamanda. Tamandani Chauta ndi pangwe, muyimbireni nyimbo ndi zeze wa nsambo 10. Muyimbireni nyimbo yatsopano, kodolani nsambozo mwaluso ndi kufuwula mosangalala. Mawu a Chauta ndi olungama. Zochita zake zonse amazichita mokhulupirika. Iye amachita zolungama ndi kuweruza mosakondera. Amaonetsa chikondi chosasinthika pa dziko lonse lapansi. Chauta adalankhula ndipo zakumwamba zidalengedwa. Zonse zakumeneko zidalengedwa pamene Iye adalankhula mawu ake. Adasonkhanitsa pamodzi madzi a m'nyanja zakuya ndipo adaziyikira malire kuti zisasefukire. Dziko lonse lapansi liope Chauta, anthu onse okhala pa dziko lapansi achite naye mantha, pakuti Iye adalankhula ndipo zidachitikadi. Adalamula ndipo zidaonekadi. Zolinga za anthu akunja Chauta amazisandutsa zopanda pake. Maganizo awo onse amawasandutsa achabechabe, koma zolinga za Chauta zimachitika nthawi zonse. Maganizo a mtima mwake amakhazikika mpaka muyaya. Ngodala mtundu wa anthu amene Mulungu wawo ndi Chauta, anthu amene Chauta wawasankha akeake. Chauta ali kumwamba, amayang'ana pansi ndi kuona anthu onse. Kumene amakhala pa mpando wachifumuko, amapenya anthu onse okhala pa dziko lapansi. Amene amapanga mitima ya anthu onse, ndiye amene amapenya ntchito zawo zonse. Mfumu sipulumuka chifukwa cha kukula kwa gulu lake la ankhondo. Wankhondo sapulumuka chifukwa chakuti ali ndi mphamvu zambiri. Pa kavalo wankhondo sungayikepo mtima kuti upambane, chifukwa sangathe kupulumutsa munthu, ngakhale kavaloyo ali ndi mphamvu zambiri. Chauta amayang'ana anthu omumvera ndi odalira chikondi chake chosasinthika. Iye amachita izi kuti awapulumutse ku imfa ndi kuwasungira moyo anthuwo pa nthawi ya njala. Mitima yathu ikuyembekeza Chauta chifukwa Iye ndiye chithandizo ndi chishango chathu. Mitima yathu imasangalala mwa Chauta popeza kuti timadalira dzina lake loyera. Inu Chauta, chikondi chanu chosasinthika chikhale pa ife, chifukwa timakhulupirira Inu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Anthu a mtima woyera ayenera kutamanda Ambuye. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yoweli, Yoweli 2 verse 12 mpaka 13. Koma Chauta akunena kuti, Ngakhale tsopano bwererani kwa Ine ndi mtima wanu wonse, mukusala zakudya, mukukhetsa misozi ndi kulira mwachisoni. Ng'ambani mitima yanu, osati zovala zanu chabe. Bwererani kwa Chauta Mulungu wanu, poti Iye ngokoma mtima ndi wachifundo, wosakwiya msanga ndi wachikondi chosasinthika. Nthawi zonse ndi wokonzeka kukukhululukirani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Mulungu mwini adandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Ambuye tiphunzitseni kupemphera monga Yohane M'batizi adaphunzitsira ophunzira ake. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale, Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo, masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye tiphunzitseni kupemphera, monga Yohane M'batizi adaphunzitsira ophunzira ake. Mapemphero. Matamando kwa Khristu amene wadzipereka yekha kwa ife monga mkate wochokera kumwamba. Tiyeni tipemphere kwa Iye ponena kuti, Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse. Ambuye, tidyetseni ife pa phwando la Ukaristiya ndi mphatso zonse za nsembe yanu ya Pasaka. Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse. Tipatseni ife mtima wolungama kuti tilandire mawu anu kuti tithe kubereka zipatso mwachifatse. Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse. Tisandutseni kukhala anthu otakataka pogwira limodzi nanu ntchito yomanga dziko labwino koposa, kuti potero lithe kumva uthenga wamtendere wa mpingo wanu. Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse. Tikuwulula, Ambuye, kuti tinachimwa. Titsukeni ndi kutiyeretsa ndi mphatso yanu yachipulumutso. Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse. Yesu, mumadyetsa ndi kuchiritsa mizimu yathu, bwerani mudzatilimbitse pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Ambuye, Tiyang'anireni ife ana anu kudzera m'mwambo wa Lenti. Tithandizeni kuti tizikula m'chikhumbokhumbo chathu chofuna inu. Tikupempha izi kudzera mwa